Nangli pini ove kimi atum aphan pachini tha je kedamtang Karbi akhei atum aphan kani kecho pen virdetpo pu. Labangso akani kecho pen kepache-obup alamthe aphuthak, kani karhi pu aphuthak alam angton than ik thai. Lahelo. Komantu aningkan lo la? Kani, aningkan abang neli pu thekthe. Aningkan abang pu thekthe ta kani karhi la. Hene, 53 lo ne. Mate 49 lo ne, ko-an lo ne, dak abang chini atum doji ke la. Kesar sar atum dak doji. Lasi la Selimkhowa arong helo. Selimkhowa along helo. Daksi kadokave Bikhoi Moya atum si pangrum si kadokave arong tin ma amoja moja pu pangrum si ansi daksi kethon ti kethon balo lang mi keplong lo. Ahi ikiti lo pu aja lo bodi. Aja lo ti. Chut, kani le dolang ta mi lo kepri unji, ahoka le do ta mi lo kepri unji, aselim le do ta mi lo kepri unji, ako hala kedang-i, acherang pe ne ta pri un-etlo, pini pen ke chochelo pusi chiru charhilo. Lahai akam keklem ke, kepinkhat lason kehenolo pu ke komatsi kepinkhat atum lo? Kepinkhat la Bikhoi atum po. Bikhoi Moya atum lo. Bikhoi Moya. Bikhoi Moya throk kelong hulo ne, Moya throksi kelong hulo ne. La Bikhoi atum asi. Monit cholongle pute hala cholongle the atum ke aso lo ma an ke chiri piji. Hala methang kani bhang lo ma kiriji. Serup ta chepadoi laplo. Bondhok chibi laplo. La kani cholongle te lapu kani cholongle te kachiru lo. Amekri anap kadokave, ai ni lakluk lo. Sai chotiki vangvelo bo. Chotiki thekdetlo ti. Aning hangdetlo, kani phin ponvoklo pute amahang ekdom avi. Phrung chop po keklemji ta aning hanglo, lam ningjeji ta aning hanglo. Laso si khinai elo, ekdom pini kani kecho. Hongkup. Pini thengpi patong kringpo lang. Akeng. Ngene, hiri, me kekar, sekvak, sekvuk, ikthor, ikthar lapu. Me pen athur, along pen athur ingtungte lason ya. Thur ingtungte lo. Cholong bat pitik te. Thur ingtungte lo, lam ningje ingtungte lo. Karbi virang ateng lo. Aser arup chepadoi elo. Dukan duru hut bondhok chibidam elo. Non ta isi lason thot nangnang lo dak Karbi Anglong ta me non abang ke lun ke-en atum ta. Oh, lun ke-en atum. Nangli pi puji ma? Lun ke-en atum ta. Hala abang atir dokok, abari bathung dokok atum. Ahidi longle dokok atum abang la je hul. Chainong le jor ta do. Bari chik le jor ta do. Homsera le jor ta do. Nokphinu le jor ta do. Ason ason do. Thengpi le jor ta do. Seta non piso entang atum la, asomar inut banghini, inut banghini atum ke thang video e, omrop, omrop. Lun kitu. Apiso so cholongji pu ta hala lun si lang. Lun ke atem nanglelo tangte kethon nangpo. Ke non. Lapusi non Karbi Anglong ta lason si thakthak si dolelo. La isi abiar lo la keheno, nanglelelo la ta. Lasi laso lun, laso nangta enui ko, nangta, nin nang document mesen le document do pu nangta. Pu podunpo, phanchap long un tanpo. Kelong ho ke ningrong voji, ketuji si, ningkan hini, ningkan thom thom pu. Anke konatsi kachingthur un lang. Kachingthur un lang. Hala ke so so ha hospital si do pu ta nangkroi hiretpo. Kroi kroi lo. Mai piso so, chelang nangji ho pu ta nangkroi hiretpo. Kroi kroi lo. Lun aphan ke pinong kaita dover nangpo. Sorkar aphan ke. Hala kedamtang kani kecho le kiri un-e cholongle te. Lason lun tinun ta. La lun ke-en atum non, la lun ke-en atum ning kangsam ave, lapen tangka poisa chibikok, chibinak mo ave, lahai aputhak anta non Karbi atum kosonsi pini anta phoset phoset ta iri det ma? Lason lun ke-en pen ke chitu thekthe, amethang apran che-en abang che-enji. Lalo di. Ihi endundet, ahi endundet ye pakrong nini, pakrong thom po jo. Anke hala hem ke akesung nangphopo, anke tu thekthepo abang kehang jam nelitum ke arni arni dambompo mati. Ketu thekthepo amethang amat chepedoidet. Lapu ta kedoji. Laso lun ajoine pen. Laso lun ajoine. Seta pini anta iri vangve. Iri vangve. La lun kangdat pen lapen ajoksi bari bithung pen chenglok sai chotiki aphan ta apor ke avedetlo di. Avedetlo. Hatum kachiklo lote, nangle lote kepidun nangpo. Nangle lote kepidun nangpo. Ave seta, nangli along do ta, nangli ketu ahin do pute, nephan param de noko. Pupo chiram chirampo, hadak kejokdun plot tahai lo. Tang ke, ha ketu nangji he puthak thak. Puthak thak lo. Nangli poisa nangpi ta mo nangpi nanglo ko nangkelo kesi. Ne nangpilo pu, pupedeji bo. Pupelo, lalo. Alam abang ke. Lasi labangso abang ke la lun abang ke en-edet asonte. La-an akasiksak ke avedetji bo. Hala abang ne, hiri, kopine chijor chivan thekdun ser, pine akarbari dokok atum abang le bilik alam le. Sakori dokok atum ong joi onglo. Contact atum aphan, sakori atum aphan pu lahai ke. Kalang. Ilitum inglong aso, tuvi tu dap chelongle pen ke, piso en mirak, hem chelongle, ri chelongle, putot bora, atum ke lun ke endun ke le ave. Ave lalo. Lake. Hem ri damat avedetji. Chikim iet ta chikim thekthelo. Alam abang ke. Kayu pala li cement ni bag bak along yup ta hala kelong ahut. Nam thek te nampo, nam thekthe te. Ketu lok pon ke. Joto kechenam, alun ke-en ho ke suri pho ke ba 1 lakh tame namde ho ke pine cement hong phothrok parap krampo, ahem ikimji aphan kavedetpo turong po. Ke la tudet anta, mo ne, en thu bompo. En thu bompo. Hala kani ason tha araki do tangkoklo. Lalo. Non la-an endun lo tangte, ne la non dor ikpo. Lasonsi ne klem ikpo pu ya ning anglo ke, seta klem ne ke dak nangkesung, nangkephoji kopilo ne. Chichinine prang alam ke. Lalo. Keso tong pho pu ne, malam tong pho pu ne, mate kopi tong pho pu ne. Lalo. Alam abang ke. Lake damtang kani kecho pen non lun poisa ke-en ke isivet lo raki ke. Raki ke lake. Lata poisa ketheklo ke raki the ta na. Lalo. Amik bonlok bo. Lalo. Alo sole khang dun ta, pi sole khang dun ta kroikre ji. Kroikre lo, lalo. Choklo. Pu na ding ha ko si non. La ba ni ta ni ning dokdunde osomar atum la. Thang chinine atum. Bang ke ho ho pu bompo. Ke-en atum chematha nangpo. Ke la party ta ke chepalongji aphan nang ta en noi ti ko. Nang document ta. Chokle ma ne lang pu pu pu. Hadak hal do document en amui pu pu. Lalo. Lapen amatsi non abang ke. Sob duk rapet, sung rapet lo. Pen ako mo laso alun jongsi iri vangve pute. Ilitum ke chechardam ateng, ba nangli chardam ateng ke, Karbi atum ke, hemcher hemplak ba hemprek-mi atum ke, keduk abang ke aduk jangplung idi. Longle phelang chepadoi-et puti. Nangli, hala chiri si ba longle ta chepidoi nangkokpo. Lalo, lalo. Kalite ningve nangliphan nangkok pon tan pu pulo tangte. Nani ram po longle ta nang-en-de nangkok pu pu mati. Laso alun ajok hala pen. Trans kejok nang. Lalo, lalo. Ke mo la athang ta avepinlo pu ateng ke amat, mamithang amatsi. Upai avelo neke, lalo. Kachi pali dawai tong sudet pune. Mate kopine tong, khiyang ling pune thang chi, lalo. Pusi. La nangdeng phere meme la. La nangdenglo. Chubai mo doji le. Kalang, kalang.